Jesteśmy na Starych Powązkach, cmentarzu, który został poświęcony dokładnie 230 lat temu. Tutaj znalazło swoje ostatnie miejsce zamieszkania ponad 1 milion osób. Tutaj pochowani są najwybitniejsi polscy pisarze, kompozytorzy, aktorzy, organizatorzy życia publicznego. Od 48 lat tutaj właśnie trwa kwesta. Kwesta na rzecz ratowania zabytków Powązek. Z puszkami wychodzą tutaj aktorzy, dziennikarze, ale i osoby prywatne, które chcą włączyć się w tą inicjatywę zapoczątkowaną w 1974 roku przez Jerzego Waldorfa. I tutaj dzieje się coś szczególnego, bo to spotkanie przy puszkach, to spotkanie przy grobach wybitnych Polaków staje się jakimś elementem ciągłości historycznej. Można by powiedzieć takim pomnikiem niematerialnym. Jaką puszkę pan sobie weźmie? Taką? Czy pamiętasz pierwszą kwestię Waldorfa? Jak... No on dzwonił, mówił gwiazdy cmentarne. Ty byłeś na wszystkich? Nie byłam na jednej, bo byłam wtedy na Węgrzech. A tak rzeczywiście byłam na wszystkich. Pamiętam ten niezwykły pomysł, bo przecież to wszystko, co się teraz dzieje, to jest jednak dzięki niemu. To święto, ta pamięć, ona się jednak zakorzeniła. Masz tego dowody? Niektórych znamy z widzenia nawet, tak. Że przecież jeśli 40 lat temu ktoś przyszedł jako dziecko z rodzicami, a dzisiaj przychodzą ze swoimi dziećmi. No, ja tu znam już dzieci, potem to też wnuki się przedstawiają. Zawsze stoję przy tej bramie, więc już poznaję. Serdecznie pozdrawiam. Och, dziękuję. To trzeba złożyć tutaj. Wszystkiego dobrego. Ile pieniędzy ja dostałam, zobacz. Ja też przy okazji. Dziękuję pani. Pytają mnie często ludzie, dlaczego ja tak uparcie się zajmuję tym cmentarzem, dlaczego od 14 lat poświęcam mu tyle wysiłków. Po prostu na tym kawałku ziemi się urodziłem. Może to jest wyjątkowe, że należysz do pokolenia, które w Warszawie widziało martwą, dosłownie, na katafalku z gruzów. Właściwie tu leży cała moja Warszawa. Profesor Stanisław Lorenc, dyrektor Muzeum Narodowego, nie mógł zdobyć pieniędzy na ratowanie Powązek, które schyliły się ku ruinie właśnie w tej najstarszej tutaj części i zwrócił się do Waldorfa, żeby zorganizować coś społecznego wokół tego. Niech pan powoła komitet, powiedział. Tak. I wtedy Waldorf wymyślił właśnie kwestę, wzorując się na tym, co przeczytał w lalce, kiedy Wokulski zrzucił na tacę Izabeli Łęckiej garście złotych imperiałów. Tak. I żeby zdobyć zaufanie publiczności, żeby na tą kwestię chcieli ludzie dawać, no pomyślał sobie, że trzeba zwrócić się do autorytetów, nie do arystokracji, tak. Której już nie ma. Arystokracja talentu. Ale zwrócić się do arystokracji talentów, do artystów, do aktorów lubianych w Warszawie, że w ten sposób zdobędzie ich zaufanie. Mamy Mazowsze, które zbiera co roku. Tak, to jest... Górala z Nowego Targu, który przyjeżdża. Kolejarzy, którzy zbierają na swoje groby. Młodzież jakaś się zgłasza. Także rzeczywiście chętnych do zbierania jest dużo i bardzo się z tego cieszymy. O, proszę bardzo, Mazowsze przeszło. Dziękujemy, że jesteście. 1 listopada, Dzień Wszystkich Świętych, to tutaj na Powązkach dzień spotkań. Bardzo wielu warszawiaków nie wyobraża sobie tego dnia bez wizyty na Powązkach po to, żeby spotkać ludzi bliskich, ludzi znanych, tych kwestujących. Tu panuje w tych dniach absolutnie niezwykły klimat. Chodź, babcia nie straszy. Wiem, chciałam przeczytać, co jest napisane. Proszę bardzo, przeczytaj. Ratujemy zabytki Powązek. Co są Powązki? Powązki. Jesteś teraz na Powązkach, mój kochani. To jest cmentarz, jeden z najsłynniejszych w Polsce. I tutaj leżą wybitni ludzie, którzy przysłużyli się do tego, co słyszysz w każdej gazecie i w szkole. I jak się nauczysz kwesty, to będziesz wiedział, że należy szanować groby wszystkich ludzi. Dziękuję bardzo, kochanie. Kto tu tak dzwoni? To dzwoni. Serce nasze dzwoni. Nie, to nasze jest serce. Tak. Ja to pamiętam od zawsze. Znaczy, no, nie, że ja, tylko że pamiętam, że było to kwestowanie. Tym większym zaszczytem jest to, że mogłem do tego dołączyć. Który to już raz?
O, nie liczę, nie liczę. Nie, no to mi powiedz, który to może być raz. Nie mam pojęcia. Mam wrażenie, że od zawsze tu jestem. Zastanawiałem się, czy ojciec też był na kwestii. Kiedyś był przecież za czasów Waldorfa. Bywał, naturalnie, że tak, oczywiście. Także to jest już rodzinny obyczaj. Co dla Ciebie znaczy być tutaj w tych dniach? Ja czekam na ten dzień zawsze, bo jest to dla mnie po prostu jedno z najpiękniejszych świąt i doznań. Dlatego, że mam takie wrażenie, że ci wszyscy ludzie, którzy tutaj przechodzą, to są moi dobrzy znajomi. Pozornie się wszyscy tak bardzo różnimy i to jest nasz kłopot, a tutaj coś nas takiego łączy, a tym czymś między innymi jest uśmiech. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Och, dziękuję bardzo. Kiedy pierwszy raz na cmentarzu? Jakie wspomnienie? No ja na zdjęciach widziałem, że byłem, a nie pamiętam. Zapraszam do kwestii. Kto z Państwa ma ochotę mi nawrzucać dzisiaj? Bardzo proszę. To są takie spotkania, to jest takie coś cudownego. Przed chwilą patrzyłem na Państwa i wygląda na to, że nie jesteście Państwo ani pierwszy, ani drugi raz tutaj. Przychodzimy na ten grób, my jako my, rodzinnie przychodzimy od 160 lat już, ponieważ jeden z tych 5 poległych to jest dziadek naszej babci. Dziadkowie przed wojną wykupili ten grób. Tu leży mój teść, profesor Politechniki. Tu jego, nie wiem, 5 dzieci. To też jest taki moment też trochę do wspominania obecności, a nie tylko śmierci, więc żartujemy sobie, znicze stawiają osoby, które mają imiona tutaj pochowanych osób. Myślę, że jest to coś takiego głęboko w sercu. Trochę taki może obowiązek nawet, żeby wspierać. To jest bardzo ważna tradycja, ale u mnie to się narodziło przez znalezienie w bibliotece szkolnej książki Jerzego Waldorfa właśnie o tym miejscu. I wtedy uświadomiłem sobie, jaka to jest perła na warszawskiej mapie, więc uznałem wtedy, że może warto się przejść chociaż raz. No i tak mi się spodobało ta atmosfera, mnóstwo ludzi, którzy teraz krążą wokół nas. To jest szansa na to, żeby wesprzeć dobrą według mnie tradycję wspierania finansowo, próby naprawienia jak najwięcej nagrobków, zanim po prostu się zapadną, zostaną zniszczone czy zwandalizowane.